baju tapaling. Tiba-tiba pas kita mamuruk, baju kita ni kanapa kah maka tapaling ha, tabalik. Muruk ni tabalik, kada semestinya. Nah, itu jar sidin sebenarnya pancirian handak dapat duit. Bila baju ni tiba-tiba tabalik, sebenarnya pancirian handak dapat duit nang kada dikira-kira, tapi syaratnya ada. Sebelum kita mambalik itu tadi, kita ngirim hadiah Fatihah dulu kepada Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidarus. Ni orang yang pertama kali begelar Al-Aidarus. Abah sidin Abu Bakar Sakran. Abah sidin Abu Bakar tu maksudnya Abu Bakar Sakran. Sidinnya Abdullah Al-Aidarus. Jadi sebelum kita memutar balik baju itu, Al-Fatihah khususan li Sayyidina Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Nah, baca Fatihah tu, hanyar balik baju tu. Insya Allah jar sidin, imbahnya dapat duit. Nah, dan itu tu kada kawa diulah-ulah lah. Kita ni mun muruk baju rata-rata normal tarus. Tapi tiba-tiba suatu saat kena ada kita muruk baju lalu tabalik ha. Nah, itu tu ciri jar sidin, handak dapat duit kita ni. Nah, mudahan ai banyak baduit barataan. 18. Jika seseorang memakai baju baru, maka bacalah doa berikut ini. Doanya kaina ada di bawah sini. Kemudian dianjurkan baginya untuk menyedekahkan bajunya yang lama. Nah, tagawi kah kita ngini yo? Sapalih. Jar sidin, bilanya kita nukar baju hanyar, baju nang lawas bariakan. Amun Rasulullah kaitu pang sidin. Makanya Nabi itu baju sidin kada banyak. Sebenarnya Nabi itu banyak nang bahadiah baju lawan Nabi banyak, tapi kena bila Nabi itu makai sakali dua kali ada nang mintanya. Ada nang mintanya baju Nabi itu. Bahkan Abdurrahman bin Auf gin malelek lawan baju Rasulullah. Baju pian tu nah jar ulun mamintanya. Maka jar buhannya, anu ikam baduit Abdurrahman ai. Kada jar, ni lain kisahnya ngini. Ni baju Rasulullah. Karena banyak nang handak maambil berkat, makanya Nabi itu biasanya bariakan, bariakan, bariakan. Nah, kita ni kawa ai nuruti sakali samustawa. Nukar nang hanyar, bariakan nang sudah lawas, nang buruk-buruk tah. Berdasarkan sabda Rasulullah, "Man labisa sauban jadidan faqala," ini doanya memakai baju hanyar. "Alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati." Summa amada ila tsaub alladzi ukhliqa aw abgha fatasaddaqa bihi, kana fi hifdillah azza wa jal, wa fi kanafillah azza wa jal, wa fi sabilillah hayyan wa mayyitan marratain. Barang siapa yang memakai baju baru dan membaca doa seperti di atas tadi, "Alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati." Itu nang dibaca, kemudian dia mengambil baju yang lama dan menyedekahkannya kepada orang lain, maka dia berada dalam penjagaan Allah Azza wa Jalla. Dan dia juga berada di sisi Allah Azza wa Jalla dan berada di jalan Allah tatkala hidup dan mati. Beliau menyebutkannya sebanyak dua kali, dua kali maulangi Rasulullah. Artinya nini padilat ganal gasan kita, bila ada baju nang pina kada tapakai lagi tu nah, bariakan. Nukar kita nang hanyar, bariakan nang lawas. Nukar nang hanyar, bariakan nang lawas tu kaitu. Jangan di lamari tu hibak wan baju nang bahari-bahari disusun jua, manyasaki lamari. Bariakan, nyata nah dijamin napa? Fi hifzillah wa fi kanafillah. Dalam lindungan Allah, dalam naungan Allah. Bahkan jar Nabi, orang ini termasuk berada di sabilillah. Dua kali Nabi membuliki hadis ini. Nah, bila kita nukar baju, Kalu ai tulak ka haulan ni kena nukar baju. Nah, nang di rumah tu bariakan bila bulik tu. Kita akan diberikan keamanan oleh Allah Ta'ala. Dianjurkan untuk mendoakan seseorang yang sedang memakai baju baru. Bila kita melihat kawan baju hanyar, doakan, jar sidin. Sebagaimana doa Rasulullah kepada Sayyidina Umar bin Khattab tatkala memakai baju baru, yaitu, "Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut syahidan wa yarzuqukallahu qurrata ainin fid dunya wal akhirah." Itu doanya, jar sidin, bila melihat kawan memakai baju hanyar. 19, dianjurkan untuk memiliki pakaian yang khusus saat menghadiri salat Jumat, yaitu yang berwarna putih dan bersih. Berdasarkan hadis, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam lahu tsaubani li jumu'atihi khassatan siwa tsiyabihi fi ghairil jumu'ah." Beliau sallallahu alaihi wasallam memiliki dua baju khusus untuk salat Jumatnya selain bajunya yang dipakai di selain hari Jumat. Rasulullah mencontohkan kepada kita menyiapakan pakaian gasan hari Jumat. Andaikan kita ni bisa serentak sakampungan, nang bisi masjid nih misalnya sakampungan, serentak kita kadada nang baju warna lain, bagus banar. Samasjitan putih barataan, bagus banar lihatannya. Bagus banar tuh. Karena hari Jumat itu kadada pakaian yang disunnahkan kecuali putih. Kami guru ai jar, baju anu, baju dinas masjid. Baju dinas kah, napa ngarannya? Baju saragam panitia masjid bila hari Jumat. Kami harus mamakai guru ai, tapi kada warna putih, jangan dipakai. Amun handak jua to mamakai saragam Jumat gasan hatib, gasan imam, gasan bilal, lalapisannya harus bawarna, kada papa ai, luaran, tapi dalaman harus putih jua. Kalu ai misalnya biru kah luarannya, ayu ha sebagai pancirian ngini imam, ngini hatib, ngini bilal. Tapi kan di dalamnya tetap disuruh putih, bagamis putih. Mun kawa tu jangan bawarna-warni pang, putih haja barataan. Habib Omar tu lah bila sidin handak sumbahyang Jumat ni bagus banar. Mulai di dalam putih sampai kaluar. Ya gamisnya putih, imamah, selendang, sampai cincin putih, tongkat putih, sandal cari nang putih. Jaka ada tu mobil putih, putih jua tulak tu. Ada mobil hirang lawan putih, pakai ha putih. Sunnah, sunnah hari Jumat. Amunnya warna-warna lain, baju-baju lain, ya silahkan pakai di luar hari Jumat. Mun tabalujur bisi baju sadikitannya, nang hari Jumat ni barang warna putih. Hari lain ayu ai hirang kah, hijau kah, apa kah. Nang penting hari Jumat putih, niatnya menjalankan sunnah Nabi. Orang-orang di Tarim tu bagus banar pian. Ulun dulu waktu di Tarim guring di Syuguh Maulid Dawilah. Guringnya parak Masjid Ar-Raudhah. Biasa Habib Umar bisa mahutbah di situ raja. Bagus pian orang bila hari Jumat. Sungsung tulakan putih barataan samasjitan. Nyamannya ditiring. Kanapa? Karena urang memperhatiakan sunnah baginda Nabi. Ada kita ni kada tapi perhatian. Hari Jumat ya baju tetap warna-warni. Nang paling parah itu hatibnya. Nang paling parah hatibnya. Saurang jadi hatib harusnya baju putih. Lah tiba-tiba hatibnya baju hirang. Hatibnya baju batik. Kaina ai dulu makai baju ninto. Supan, supan. Supan kita. Imam jangan bawarna-warni jua baju, putih, putih. Kalau perlu hatib dan imam itu ahsanul hai'ah, sebaik-baik pakaian, sebaik-baik keadaan. Begamis sudah putih warnanya, baimamah pulang di kapala, balilit hari Jumahat tu di kapala. Tu bagus banar hatib lawan imam balilit di kapala. Barang ai pupuntalannya nang kaya apa kah? Ya lah. Barang aja pupuntalannya nang kaya apa kah? Handak ganal ulah setilam muntalakan kapala. Kaya kita ni handap-handap aja lah. Kita biasa makai 3 meteran panjangnya. Mun 4 meter tu asa kapanjangan banar dah lilitan di kapala. Atau yang standar-standar kita di Banjar aja nang anu toh diulah nang gasan basarungkoi rajin ulah lilitan di kapala. Halus ai di kapala. Munnya nang kaya pakaian abah guru, guru-guru nang lain tu kan gonol-gonol, ada nang sampai 5 meter panjangnya. Mun Habib Umar tu batingkat, tingkat ampun sidin tu 9 meter. Imamah Habib Umar tu 9 meter, makanya tinggi banar kalo tangganya. 9 meter kaya apa malilit nintu. Nah, makanya sidin langsung dikupiah karas, kena bila baudu pacul, tuntung baudu tinggal puruk aja lagi. Kupiah karas. Kalau kita kada bisa kupiah karas, kupiah lamah aja. Lilit pulang, lilit pulang. Bagus baimamah tu hari Jumahat, bagus. Aku kada alim guru ai jar. Kada penting alim wan kada, mun hari Jumahat tu jalanakan sunnah. Niatnya jalanakan sunnah. Mun sorang kada alim, jangan badiam di muka mimbar, itu banar ai. Di muka mimbar lan bujuran imam tu jangan. Ka pipinggir situ kah badiam. Karena kada alim. Amunnya saraba tahan, ayo ai. Di muka mimbar, lako imam sakit parut bakajut. Kawa ganti kan kaitu. Bagus hari Jumat tu baimamah. Saraba putih dah pakaian. Hari Jumahat barang. Sebaik-baik pakaian kita hari Jumaat. Bahkan Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah itu manyuruhakan ari Kamis baju gasan Jumatan tu sudah disiapakan. Misalnya baju putih nang mana pacang kita bawa bajumat, ari Kamis tu sudah batapas sudah, disetrika sudah, diharumi sudah. Nah, kaitu. Artinya orang tu ada niat di dalam hati mengagungkan hari Jumaat. Maka jar guru bahari, bila kita katuju memuliakan Jumaat, maka Jumaat akan memuliakan kita. Kayapa guru jar Jumaat memuliakan kita? Bisa jadi di hari Jumaat itulah hal-hal yang membahagiakan hati kita selalu diberikan oleh Allah. Itu bentuk daripada Jumaat memuliakan kita. Nah, jadi Rasulullah sidin ada beisi pakaian khusus yang digunakan untuk bejumatan sidin. Kemudian di antara adab-adab ketika melepas baju, satu, memulai melepas baju dari sebelah kiri. Al-Imam Nawawi dalam kitabnya Al-Adhkar menjelaskan tentang masalah di atas, yaitu yustahabbu ay yabtadi'a fi lubsi thawbi wan na'li was sarawil wa shibhiha bil yamin min kummaihi wa rijlai as-sarawil wa yakhla'al aisar thummal aiman. Jar Imam Nawawi, disunnahkan, dianjurakan, amun handak mamuruk pakaian, dahuluakan nang kanan. Ni mamuruk. Mamuruknya kan tangannya ni dua, dahuluakan tangan subalah kanan. Kaina bila mancabut baju, melepas baju, dahuluakan mancabut nang di subalah kiri. Biasakan itu hari-hari. Mau ai tabiasa. Termasuk kata beliau an-na'al, sandal. Sandal gitu jua. Bila mamuruk, dahuluakan kanan, hanyar kiri. Bila mamacul, dahuluakan kiri, hanyar kanan. Pian turun masjid, disunnahkan batis kiri. Tapi memuruk sandal batis kanan. Berarti pian turun masjid, amun sandal sudah baandak dua buting di muka lawang masjid, turun pian pada masjid pakai batis kiri, jajak sandal pian dulu. Jajak atasnya, jangan dipuruk. Ni mentang-mentang sandal di hadapan sudah baandak langsung menyusupakan batis kiwa badahulu. Tu kurang adab ngarannya. Adab yang benar itu kaluar batis kiri, andak talapak batis kita di atas sandal kita, masukakan batis kanan, hanyar masukakan batis kiri. Nah, itu sempurna tuh sunnahnya sudah. Pas kita handak naik ke masjid, pacul sandal kita, kiri badahulu, truk, cabut, hanyar kanan, truk, hanyar masuk ke masjid batis kanan. Itu harus dibiasakan. Bilanya kada tabiasa, seumuran kada kawa maamalakan. Bebarang aja muruk sandal, nang mana, ka nang kiri, ka nang kanan, kada tahurusan jar. Nang penting tapuruk. Ada nang beimbai muruk. Kayapa beimbai ta? Melacung berarti. Tok, meluncat. Langsung dibuatnya kaduduanya. Nah, kada baadab ngarannya. Termasuk sarawil. Sarawil itu jamak daripada sirwal. Artinya salawar. Sarawil jamak daripada sirwal, artinya bahasa kita salawar. Mirip-mirip aja. Ketika kita memuruk salawar, batis kanan badahulu dimasukakan, tamasuk sempak, apa ngarannya, cawat, cawat, sempak, cawat, boxer, itu salawar tuh, masukakan batis kanan, hanyar batis kiri. Bila memacul salawar, batis kiri dahulu dicabut, hanyar nang kanan. Kaya itu lah rajin lah. Ada nang beimbai lah. Macul beimbai. Ada ai urang sakit parut handak tapucirit. Itu maculnya nang gaya beluncat haja lagi. Wa syibhiha jar sidin, dan seumpama nang demikian itu. Pokoknya bilanya ada kanan, ada kiri. Bila urusan handak mamasang, kanan dulu. Bila urusan handak mamacul, kiri dulu. Nah, tamasuk bila pian, napa ngarannya, handak baudu, manyingsing haja. Manyingsing ni hukum mamacul. Manyingsing tangan ni hukum mamacul. Karena tangan kita dua, berarti bila manyingsing, ngini badahulu nah. Pacul, singsing badahulu, ngini badudi. Tapi kena bila nurunakan, hukum mamasang, kanan badahulu, hanyar nang kiri. Kita baudu rajin tah, nang kuler mamacul-macul tuh, nang basingsing haja. Bah, guru aja talalu ribet nang kaya itu. Nah, itulah adab. Seseorang itu derajatnya bisa ditinggikan oleh Allah karena adab. Bukan hanya sekadar ilmu. Kalau ilmu aja kada baadab, apa bedanya lawan iblis? Iblis tu alim, tapi inya kada baadab. Kita dituntut bailmu, baadab. Itu nang maulah derajat tu akan tinggi. Waktu Nabi Isra Mi'raj, Nabi kan ke mustawa bejalan. Tsumma urija bihi li mustawa. Nabi kemudian dinaikakan ke mustawa namanya. Ketika di mustawa itu Jibril kada umpat lagi. Jibril tu kada umpat. Padahal Jibril mengawal perjalanan Isra Mi'raj dari Makkah, Palestin, naik ke langit sampai batas langit ketujuh. Pas sampai ke mustawa, Jibril stop. Sampai Nabi itu membawai, "Eh Jibril, kita mulai di bawah bakawan, kanapa di sini ikam batinggal?" Jar Jibril menjawab, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Tidak ada daripada kita ini melainkan bisi pangkat masing-masing. Nang berhak ke situ pangkat seperti pian, ulun kada. Amun ulun nang kada bisi pangkat kaya pian masuk ke situ, ulun hancur. Pangkat masing-masing, derajat masing-masing di hadapan Allah, makom atau kedudukan masing-masing di hadapan Allah. Nah, ketika Nabi surangan di mustawa, kan itu tiba-tiba ورأى رجلا مغيبا بنور العرش. Nabi melihat ada seorang laki-laki nang timbul tinggalam, bahanu cungul, bahanu tinggalam, kena bacungul pulang, tinggalam pulang. Tapi nampak dilihat oleh Nabi. Laki-laki itu nampak dilihat Nabi. Jibril kada kawa, tapi inya kawa. Sampai Nabi itu betakon, "أملك؟" ujar Nabi. "Apakah ini seorang malaikat?" Ujar suara menjawab, "لا, itu lain malaikat." "أنبي؟ Apakah ini seorang nabi?" "لا," ujar suara tu menjawab. Malaikat lain, nabi lain. Sekalinya siapa lalaki itu? "هذا رجل, ini seorang laki-laki, لسانه رطب بذكر الله, lidahnya setiap hari basah menyebut nama Allah. وقلبه معلق بالمساجد, hatinya selalu rindu handak ke masjid." Imbahnya bulik bajamaah di masjid, kangen handak ke masjid pulang. Tu قلبه معلق بالمساجد namanya. Hatinya bergantung di masjid. Nang ketiga adabnya orang ini, ولم يستسب لوالديه قط. Tidak pernah mencela kepada orang tuanya. Nah, ini adab nenek. Dalam keseharian, amalan dan adab inya lawan Allah rancak menyambat Allah. Dalam keseharian inya mendekatkan diri kepada Allah, adabnya rancak bajamaah. Dalam keseharian sampai inya meninggal dunia, kada pernah mencela kuitan, apalagi durhaka lawan kuitan kada pernah. Tiga amalan itu bagian daripada adab ngarannya. Adab dalam kehidupan. Kada mencela kuitan. Nyambati abah bungul tambuk tu kada. Nyambati abah kada becus, kada. Secara langsung bahadapan atau nyambat di belakang. Atau mencela itu dengan cara tidak langsung. Kayapa caranya? Kita menyambati kuitan urang. Dasar anak si Amat ngini bungul, jar. Ketika kita menyambat anak si Amat bungul, berarti kita menyambati Amat tadi kan bisi anak, kita sambati anak si Amat ni bungul. Akhirnya anak si Amat ni waktu mendengar panas, dibalasnya, "Dasar ikam kada pintar, anak si Adul ngini." Basasambatan seperti itu tu ngarannya mencela kuitan secara tidak langsung. Bakalahian tapi basambatan ngaran kuitan, sama ai mencela jua hukumnya. Kaitu jua urang lawan guru, kaitu jua. Gara-gara mamuji paguruan saurang, mahina lawan paguruan urang, akhirnya jadi bumerang. Karena paguruan urang dihina, orang lain membalas. Inya mahina paguruan kita, gara-garanya kita mahina paguruan inya. Sama dengannya siapa nang salah? Kita nang salah. Gara-gara kita maumpan, inya manimbak. Nah, kaitu tah. Makanya hati-hati. Hati-hati banar. Adab itu penting. Nah, makanya tadi diatur di sini. Handak mamuruk tangan kanan, bila mamacul tangan kiri. Mamuruk salawar batis kanan, macul batis kiri. Muruk sandal batis kanan, malapas batis kiri. Itu adab ringan sebenarnya. Ringan, tapi itulah gawian yang kadang-kadang kita dilupakan. Dilupakan kita. Yang kedua, melepas baju dalam posisi berdiri. Nah, tu dianjurakan banar tah, bila mamacul baju dalam keadaan berdiri, mamaculnya. Adapun mamuruk sumalam dianjurakan kaya salawar, beduduk mamuruknya. Ya, munnya kada beduduk, bedengkak. Bedengkak tu sama hukum beduduk. Cuma nang kawa bedengkak ni nang awak standar. Mun awak lamak, kada kawa beduduk, bisa tajungkang. Awak lamak. Ngalih kita lah, bila sudah awak lamak ni, ngalih bujur tah. Bahira aja gin bedengkak, kada tapi kawa lagi, nang cari WC nang beduduk aja tah. Nah, ngalih pang. Yang ketiga, jika akan melepas pakaian yang menutupi auratnya, nah, pakaian nang menutupi aurat kita, nang kaya napa? Salawar dalam. Maka bacalah doa berikut ini, Bismillahilladzi la ilaha illa hu, amun dimatiakan. Mun dibaca biasa, illa huwa. Berdasarkan sabda Rasulullah, sitrun baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, ayyaqula rajulul muslimu idza arada ayyatraha thiyabah, bismillahilladzi la ilaha illa hu. Penutup antara mata para jin dan aurat manusia adalah jika seorang muslim atau muslimah membaca doa berikut ini ketika akan melepas pakaiannya, Bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu dinding aurat kita dengan mata jin. Kita kada kawa melihat jin, tapi jin kawa melihat kita. Pas kita handak masuk ke WC tuh, bebacaan kalo, kenapa di WC banyak jin. Waktu kita handak memacul salawar, handak memperlihatkan aurat kita nih, baca Bismillahilladzi la ilaha illa huwa itu tadi dibaca. Ketika kita membaca, jin kada kawa melihat. Apabila kita mahir kada membaca doa itu, kaina jin menikmati aurat kita. Nah, kada mustahil kalo, apalagi bibinian lah. Hati-hati bibinian ai. Kada mustahil pian dicintai oleh jin. Jin naksir lawan pian. Kada mustahil. Kemana pian bajalan diiringinya, kamana pian bagarak diumpatinya, pian guring dirabahinya, dihiga, dikawaninya. Parasaan asa ada nang maragap. Itu karena inya terlalu jatuh cinta dan menikmati aurat pian. Hati-hati, apalagi sampai disetubuhi oleh jin. Naudzubillah min dzalik. Bisalah guru jar hal itu terjadi? Bisa. Karena jin itu naksir lawan kita. Lalakian, maulah jua ditaksir oleh jin bibinian? Mau. Naksir biniannya dari bangsa jin tapinya. Akhirnya lalakian ai karena bangsa jin nang manaksir pian, bisa jadi diolah oleh inya bibinian nang dari jenis manusia kada baliur malihat pian. Nya, nah kada sing payu-payuan jadinya. Handak baparak ka binian, sarek binian. Napa dicintai oleh jin? Supaya jin jangan jatuh cinta lawan kita, baca Bismillahilladzi la ilaha illahu ketika akan melepas pakaian. Supaya mata jin tu kada melihat lawan kita. Jangankan kita manusia biasa ini lah. Rasulullah waktu perjalanan Isra Mi'raj dihahaur oleh siapa? Jin ifrit. Hanyar Nabi tu tarabang lawan buraq. Bajalan kada tapi jauh ja, set, tarabang. Lalu ada ha jin ifrit. Nah, apa benyala apinya. Nyarak apinya. Handak mahahaur perjalanan Rasulullah. Jin ifrit itu bermaksud sekira-kira Nabi itu tamandak, jangan tarus Isra Mi'raj tu. Ganal api manyasah Nabi. Nya biasa jin tu kan dari api. Makanya biasa orang melihat nang hantu, hantu api jar. Ya itu jin memang. Hantu api itu kan bawaannya kaya bawa api. Terus anu lakonnya kaya bungkuk. Bungkuk sedikit lah. Mun dia bungkuknya orang tuha nintu. Jinnya tuha, hantu api itu. Dia pina bungkuk. Bila ada malihat nang kaya itu, sadang ai manyalamat, tulak bala sudah. Karena itu biasanya alamat itu. Inya nang pacang maulah tumbur di banua tu. Nah, lain kuyang, munnya kuyang tu pina banyala ja, cuma lurus haja kaya itu nah. Munnya nang anu tu tabungkuk sadikit. Parak kada ulah main film kuyang lah. Hari Senin dihadap ni aja di Kimol tuh. Nonton ai nah handak nonton. Nah, Rasulullah dihahaur oleh jin ifrit. Untung Jibril datang napa? Malajari kalimat ruqyahnya. Dibacakan oleh Nabi, hancur langsung jin ifritnya. Jadi jin itu ada aja pamatiannya ada. Nang kakalahannya tu ada haja. Dan biasanya jin itu memiliki kelakuan yang nakal. Sehingga ketika jin-jin itu nakal, Sayyidina Ali pernah berdialog dengan raja jin. Sayyidina Ali pernah berdialog dengan raja jin, tapi raja jinnya Islam. Ni bahasa jin bujuran lah, lain bahasa jin versi Mama Gupron, lain. Apa tuh bahasanya nang oh iya iya apa? Mama Gupron. Nah, ni Sayyidina Ali bapandiran lawan raja jin. Jin, ya, jar Sayyidina Ali. Buhan kami ini kada kawa malihat ikam, sedangkan buhan ikam kawa malihat kami. Amun ada di antara urang kami dihahaur oleh buhan ikam, apa pamatiannya supaya inya kalah, supaya inya jangan mengganggu lagi? Jadi jar si raja jin itu tadi melajari, bacalah kalimat ini, wahai Sayyidina Ali, maka anak buah ulun akan kaluar daripada tubuh orang nang dirasukinya itu. Nah, bacaannya tuh kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Karakarandi, sorosorondi. Nah, ini bahasanya kayak inilah. Ini lain bahasa Mama Gupron ini. Bismillahirrahmanirrahim. Karakarandi, sorosorondi, sobaro sobartunna, aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma, an tahbisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dhina bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, hingga di situ kata-katanya. Dan bahasa ini dipaham oleh semua bangsa jin. Ketika kita menyambat bahasa itu, inya paham. Berarti orang ni patuh lawan bosku. Bahasa kitanya kayak itu. Berarti orang ni akrab lawan atasanku. Maka kita imbah membaca itu langsung ai kaluar sudah ikam. Kami kada handak berurusan wan ikam. Nah, insya Allah pian, inya akan keluar dibacakan itu. Biasanya tiga kali gin bacakan kaluar dah. Dibacakan nang kata-kata raja jin itu tadi lawan orang kesurupan kah kayak itu tak. Ulun dahulu biasa ai manambai urang dulu. Wahini ampih pang. Jangan minta tambaiakan lagi wahini. Dahulu bila urang kasurupan, abut to maambili ulun. Jadi ulun besangu dah mulai rumah to. Besangu, besadia sudah anu, ya ajimat lah istilahnya teh, anu besangu beisi paparutan deh. Karena nang dihadapi ini kan macam-macam. Tapi karancakannya bila ampih manambai, bini itu kana hantam di rumah. Jadi jinnya tu balas dendam, kaluar di situ bini tuntiinya. Bulik kita ka rumah, bini celeng-celeng mata, cirau-cirau mata. Napa jar urang? Mauk aja. Bahasa jin. Nah, itu tam. Ngalih jua lah Allah Ta'ala memberiakan kita saraba kekurangan artinya. Bisa manambai urang, harau bini saurang kada mampan ditambai. Nah, lucu lah. Jadi pang dimapa, mau kada mau maambili urang lain nang manambai. Bahaya pian, bahaya bila sudah jin tu jatuh cinta wan kita, bahaya banar. Maka jin ini kawa disuruh-suruh pulang. Nang kaya urang santet-santet tu nah jin urusannya. Jangankan kita lah, Nabi Muhammad pernah kena santet. Nabi Muhammad pernah kena kena santet, sebagai bentuk kesempurnaan beliau tuh jadi manusia. Artinya mun ada kita-kita kena santet, jangan bingung, Nabi gin pernah kena santet. Itu jin itu, nang dipandiri urang tuh jin untuk menghantam kita. Ulun dulu pernah mahadapi mamarina ulun manambai urang. Urang hibak bakuringan mulai kapala sampai ka batis. Itu lain dah penyakit medis, lain. Koreng, bakorengan mulai kapala sampai ka batis. Kadada penyakit medis nang kaya itu, kadada. Sakali dicek oleh mamarina ulun nih, melihat ke alam subalah, dasar bujur. Si orang ni tadi kena disantet urang, diperbuat urang. Han, lapah itu pian manambai, nah lawan jin bahantam. Jadi ulun ni mulai lagi halus makanan nang kaya itu, melihat nang kaya itu tah biasa. Tapi wahini ulun kada handak, kada handak lagi nang kaya itu. Munnya melihat pernah lah guru pian jar, kada, kada pernah ulun melihat. Dan sampai ulun tantang, ya kada jua inya bacungul. Ulun ni bahari bisa manunggui kubur. Urang mati 3 hari kalau batunggu di kubur, ulun rancak diumpat. Bila mau kahantuan, kawan kahantuan, ulun kada. Ulun guring, kawan kahantuan, ulun bulik, kawan kahantuan, ulun tulak caramah, kawan kahantuan. Kami kahantuan kawannya aja. Ulun sampai manantang ya, kada cungul jua hantunya. Bukan berarti baparagah harat pang, kada lah. Dasar kada mau. Batuhuk kena melihat ya kada mau. Tapi mun sakali tabuka pian, nah itu am nang ngalihnya tu. Ulun nang kada kawa malihat nang kaini, tapi dibari Tuhan bisi bini bisa balilihat. Nah, nini nang camuhnya. Bini kahantuan, saurang kada percaya. Inya malihat, saurang kada. La yastawil a'ma wal basir. Kada sama urang buta lawan urang malihat leh. Urang malihat, saurang kada malihat. Nah, tu bagus tu bacaan itu tadi diamalakan. Apa diamalakan? Dikatahuani kara-karan, disoro-soron, dihapal lah pian. Nah, hanya bila mahapal itu bisa kana tes kena ta. Kara-karan di, soro-soron di, sabara sabartunna, aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma, an tahbisal ba'ida la ya'tina, wal qariba la ya'dhina, bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam, wa bihaqqi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, itu. Wirdus sakran, bagus jua gasan mahantam jin. Bacaakan jadi banyu urang nang kasurupan tu, wirdus sakran. Ampih, insyaallah ampih. Nah, cuma kata-kata jin itu tadi tu bagus banar karena itu kata-kata bosnya jin. Kawa lo guru jar jin tu dipintai duit. Kawa, mun pian bisa mamandiri. Pian bisa mamandiri kawa. Ada amalannya spesial. Handak lah pian lah. Minta duit lawan jin, handak lah. Tapi siap-siap mental lah. Bilanya gila jangan nyalahkan ulun. Apalagi nah pas jinnya datang, pian manguncincing bukah. Sampai gila, traumanya tuh bisa berkepanjangan. Hati-hati tu, munnya sanggup ada mental, kawa ai handak maamalakan. Amalannya tu kada ngalih kada. Pian puasa mutih 3 hari. Artinya jangan makan nang bernyawa. Makan nang putih-putih aja, nasi, lauk uyah, lauk gula, banyu putih. Itu ja minuman. Puasanya ari Salasa, ari Rabu, ari Kamis, 3 hari puasanya. Mulai masuknya pian maamalakan nintu, mulai malam Salasa, masuk kamar, kada bulih ada urang di kamar tu. Atau ke hutan sakakali, kada bulih ada urang, harus sunyi. Dupa jangan bamatian, hidup tarus salama 3 hari tu. Jadi harus banyaki stok tu dupanya. Apa nang pian baca salama 3 hari harus tuntung? Maamalkan surah jin 1000 kali. Membaca surah jin 1000 kali. Selama 3 hari tadi, mulai malam Salasa sampai pertengahan malam, malam Jumat. Puasanya 3 hari, Salasa, Rabu, Kamis. Tapi masuk khalwatnya mulai malam Salasa sampai paampihan kaluar khalwat tangah malam, malam Jumat. Lewat pada jam 12. Tuntungakan 1000. Bila pian sudah tuntung 1000, hadangi ja jam 12 malam. Pian kada boleh guring tuh, malam Jumat tuh samalaman kada boleh guring. Nang malam Jumatnya kada boleh guring. Hadangi sampai tangah malam. Bila khalwat pian itu ditarima, rajanya datang. Ngaran rajanya Abu Yusuf. Inya sudah masuk Islam zaman Nabi Muhammad. Tapi hidup sampai wahini. Loko wae handak batamuan. Urangnya cukup menyeramkan, tangannya panjang. Nah, itu nang bisa maulah pina gigilaan tuh bila kaluar pada kamar melihat nang kaya itu pang. Tapi bila pian mental kuat, wani mamandiri. Pas inya datang, "Assalamualaikum," janya. "Waalaikumsalam," jar kita. "Ulun ni artinya di sini ni batamuan wan pian, ulun kada handak napa-napa. Ulun handak naik haji saparanakan, ulun handak maulah rumah mewah gasan maulah majelis, ulun handak duit banyak, handak amas bakilo-kilo." Sambati ja. Tapi banyaki ke arah akhirat hujungnya. Inya katuju, karena jinnya tu Islam, baislam lawan Nabi. Ketika pian ditarimanya nintu, wah, inya kena bulik ta. "Aku pamit satumat," janya. Inya bahasa Arab pandirnya. Mun pian bisa mamandiri bahasa Arab tu, tulis pang badahulu nyaman. "Ana urid hajja Baitillahil Haram ma'a ahli wa auladi," misalnya. Tulis di kartas. Amun am tabaca sako pas malihat inya. Mangalatak. Ini jin, lain manusia nih, Nek. Walau inya jin Islam, tapi pang bari takutan jua. Nah, itu munnya pian bahasil mamandiri, jar, inya bulik. "Aku pamit dulu," jarnya. Pamit satumat. Nah, kena inya datang. "Assalamualaikum," jar, datang dudi. Nah, jar, tangannya baganggaman kaitu. Bila tangannya baganggaman tuh, "Napa dibawa tuh?" takuni. "Napa dibawa?" Nah, kan, "Anu, hadiah ja, gasan ikam. Gasan ikam nang 3 hari balampah baca surah kisah kami, nih hadiahnya." Prak, luruknya. Tuh kada nantu tuh. Ada nang dibari amas 2 kilo, 4 kilo, 5 kilo. Kan, nyaman pian nih handak puasaan nih, sadang maamalakan, nyaman, Ramadan kada bagawi lagi. Tapi ingatakan ja ulun tadi lah, bila gila, takasambang lihum situ, jangan nyalahakan ulun. Siap-siap mental nih pian. Tapi nang paling bagus tuh jangan digawi pang. Kita nini, Pak, ngalih pian baurusan lawan nang kaya itu tuh. Cuma sekadar tahu nintu ilmunya kaya itu tuh. Nya jin tuh kan ada Islam, ada kafir, ada jin paasian, ada jin nakal. Lengkap itu, lengkap. Nah, sudah. Jadi, bila kita malapas baju, bacaannya bismillahilladzi la ilaha illahu, supaya artinya jin kada kawa melihat aurat kita. Yang keempat, pakaian yang telah dilepas, maka janganlah diletakkan atau digantungkan di kamar mandi umum. Nah, jangan itu. Imbah dipacul, digantung di kamar mandi umum, jangan. Nang imbah dipacul tu, bila handak dipakai, gantung di tempat yang semestinya. Mun kada handak dipakai, buat ka wadah laundry. Nang pacang kita manapasi tu, kumpulakan di situ. Yang kelima, janganlah melepas pakaian selain batas aurat di hadapan orang lain, supaya harga dirinya tetap terjaga, kecuali jika darurat. Jangan mamacul pakaian nang sifatnya manampaiakan aurat di hadapan urang, jangan. Kecuali darurat. Darurat tu nang kaya napa? Handak basuntik lawan mantri. Iyalah, basuntik tu di mana? Di burit kah? Nah, pipi burit kalo nang disuntik. Nah, tu darurat ngarannya. Jar mantri, mun kada di burit, di mana nyucuk? Nah, di burit, oh, pacul ai. Tapi itu pun sadikit ja kita manyingkai. Dikit aja manyingkai. Dan itu pun tuntung top langsung tutupi. Kadada jua nang pungok-pungok burit, kadada kaya itu jua. Di hadapan mantri ya lah. Nah, darurat aja. Tapi sayang seribu sayang wayah ini. Jibril sudah turun setelah wafatnya Nabi Muhammad 10 kali. Di antara yang diangkat oleh Jibril, arfa'ul haya'a minan nisa. Jibril mengangkat sifat malu daripada bibinian, sehingga bibinian kada tahu disupan lagi wayah ini. Benda yang semestinya mahal jadi murahan sekarang. Bujur, bahambur di TikTok, bahambur di medsos, kustila babuangan, manampaiakan nah basabalahan kalihatan sini. Ayo, kada supan lagi inya, kada supan. Maka bila nang kaka itu tuh videonya lalu ja di beranda, pasti tasinggah. Maka bila diitihi FYP tuh, puluhan ribu like, komen, rame nang mangomen. Nah, inya itu am dunia sudah. Ada urang bahari supan manampaiakan nang kaka itu. Supan, karena itu benda berharga. Ada wahini kada lagi. Bebuangan. Bebuangan pian. Jadi fungsinya manampaiakan tu napa yo? Pas ada urang handak manjapai, amuk jua ai. Amuk jua ai. Fungsinya manampaiakan tu apa kaya itu nah. Simpanii bibinian ai, simpanii, sayangnya tu gasan laki pian. Jangan ditampai-tampaiakan ka urang. Sayangnya, sayangnya. Sian. Maka bila sudah nang kaya itu, apalagi nang malihat ni matanya ada ain. Bah, bahaya banar tak. Ain di mata ni bisa merusak segala macam. Rumah tangga bisa hancur gara-gara kena ain. Hati-hati banar, apalagi baumbar nang kaya itu tuh. Nah, jadi ketika kita melepas pakaian, selain batas aurat kita tuh, mun di hadapan orang lain kita perhatiakan banar. Mun di hadapan orang artinya aurat jangan sampai ditampakakan di hadapan orang lain tah. Nah, ini adab-adab apa namanya berpakaian, mulai dari pembahasan kita memakai pakaian sampai kepada melepas pakaian. Kaina selanjutnya yang kelima, adab memakai celak pulang. Insyaallah ingin situ dululah. Insyaallah kita sambung pengajian bulan akan datang, terakhir tawakufan sebelum nisfu Sya'ban, tanggal 23 Januari 2026 tahun kaina. Nah, di sini disarwani jua barataan jar, tanggal 13 Januari, malam Rabu kah? Tanggal 13 Januari malam Rabu itu di sini diadakan acara Isra Mi'raj. Insyaallah penceramahnya guru kita Sayyidil Walid Ad-Duktur Al-Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Nah, itu disarwani sabarataan jar, lalaki bibini semuanya. Malam Rebo tanggal 13 Januari. Adapun pengajian kita tanggal 23 Januari. Nah, itu sekaligus penutupan sebelum libur Ramadan. Nah, itulah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, sabarataan kita salamat dunia sampai akhirat. Amin, Allahumma amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا وعملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ثواب ذلك ونهديه إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء، وخصوصا لروح من اجتمعنا هاهنا بسببه، العارف بالله العالم العلامة الشيخ الحاج محمد زيني بن عبد الغني البنجاري، أصوله وفروعه وجميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين، وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان، يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واسع الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم. تقبل الله منكم. Kepada jamaah kami berdoakan.